Мадина лыхьӡуп лара, аччабжь лыгым лара. Лгәы ҭынчрала иҭәуп, илымоуп лхатә ҩны, аха ус иҟамызт есымша. Лыԥҳаи лареи уа даамхны инхон-инҵуан, мыӡла ркәакь рымамкәа еиҭанаиааиуан ана-ара. Ус дшыҟаз лгәыла лҟынтәи жәабжьк лаҳаит, аҳәынҭқарраҿы аус шауа, нхарҭа ҭыԥла уеиқәзыршәо апрограмма. Ауада амысхуан 5 ашықәса. Сара сгәылак исалҳәеит, абас иҟоуп апроект, бхала бырхәар бҭахӡами ҳәа салҳәеит. Адокументқәа еиқәсыршәеит, иаласҵеит, 3 шықәса сазыԥшын. Аиаша шәасҳәап, сақәгәыӷӡомызт, аха аҭел ианысзас, убас сгәырӷьеит, 900 000 рыхә асертификат сырҭеит. Мадина лыԥҳа 15 шықәса лхыҵуеит, лара дшыхәыҷыз аинвалидцәа ргәыԥ даҵанакит, ДЦП чымазара лымоуп, уи азоуп апрограмма анхара иамоу акатегориақәа руак изалашәазгьы лани лареи рарзаҳал. Мадина лхаҭа аус луеит лыҩны, лхатә кәакь еиҿкааны, агәырӷьара хәыц иҩызас ишьҭыхны лхы лдыруеижьҭеи дӡахуеит. Дзыҩноу ауада, аԥшаараан лҿаҵаҩцәа рыбзоурала ашәытә ҳаблаҿы ауада аалхәеит. Ианызбагьы объявление анысгәаԥхеит. Иара изҭиуазгьы аҭел санас, сыклиентцәа ракәын. Ари 900 000 еиҳаны иаԥсоуп, иара ишыжәбо еиԥш ишыҟаз иаасхәеит, аха ҳахьеибадыруаз азыҳәан аамҭа сырҭеит, исзыԥшит, ҭабуп ҳәа расҳәеит даргьы. Нас иаанхаз аԥара ацҵаны? Иаанхаз аԥара адҵаны, ҳаицхырааны, сыуацәеи сареи иаҳхәеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит аҳәынҭқарра, абри аҩыза апроект ахьаарҵаз, даара ирацәоуп аҭаацәарақәа абри аҩыза ацхыраара зҭаху. Ишәывагылоит, ишәыцхраауеит. Аҳәынҭқарратә программа анхара иабзоураны даҽа ҩнык ԥхаррала иҭәит. Мадина лхәышҭаара маҷ-маҷла аиқәыршәара лҽазылкуеит. Уи аҟны длымоуп лыԥҳа. Ибзианы илыцааиуеит адизайнер изанааҭ, гьамала инхарц ргәы иҭаркит. Ауада аамхны ианынхоз, уи есымза иахыршәаауаз аԥара шьҭарнахыс рыҩны иадырҵалоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Руслан Кәыҵниа, Аԥсуа телехәаԥшра.